Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie fungx norm video faaux naaiv, mienh muoz mbuo dongh haaix dauh eix duqv zuqc mangc, eix duqv zuqc muangx wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc, caux jienv muangx oc. Dongh eix mv zuqc mangc, eix mv zuqc muangx wuov deix, tov mienh muoz mbuo baan nqoi oc. Jiex ndaangc yie dorh mienh muoz mbuo mingh mangc video yie gorngv waac buangh taux Việt Nam mienh muoz doic caux Taiv deic mienh muoz doic. Maaih camv dauh nyei juix jienv waac daaih bie tengx naaic dangc wuov nyaanh fin-gorx nor, yie duqv naaic liuz, ih zanc yie lorz mv buatc mienh muoz doic mbuo nyei fetv gorngv waac da'nqaang buangh aqv. Naaiv fin-gorx ninh se dau jienv mienh muoz doic mbuo nyei waac yiem naaiv video gu'nyuoz nyei oc. Muangx video yietc duqv fai aengx gorngv waac daaih buangh yie yietc duqv nyei oc. Nyungc se haaix nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Lomh nzoih baengh orn oc. O mienh muoz, ih hnoi yie Bienh Muonh Fongc aengx daaih taux naaiv caux domh nauz nziaauc nor, gorngv deix dien waac njiec naaiv. Jiez gorn yie gorngv deix introduction orqc, jiez gorn waac nor maah. Liuz da'yietv se gorngv taux a'hnoi daaih tengx Miangh zoux ninh nyei birthday caux Miangh caux nauz naaiv orqc. Buatc wuov Miangh ninh mbuo se mienh muoz daaih naaiv nziaauc, Miangh se yietc dauh bun kuaaiv sic jauv. Naaic se mv zeiz dongh wuov Tin-Hungh nyei sic jauv oc. Naaic Miangh mbuo bun daaih, bun nyutc jorm daaih lorz bun mienh dapv jauv sortv hmien hnangv oc. Naaic mv zeiz dongh mba'hnoi Tin-Hungh oc. Mienh muoz mbuo buatc liuz ninh mbuo korv daaih camv gorx laaix duqv gorngv naaic dongh mba'hnoi Tin-Hungh nyei sic jauv nor, mv gaengh, mv zeiz dongh naaic oc. Naaic Miangh birthday ninh ganh zuov bun hnangv oc. Mienh muoz, Tin-Hungh nyei wuov mv gaengh longc oc, mv duqv gaengh dorh mingh dapv jauv, mv gaengh yuoqv oc, mv gaengh taux, za'gengh yuoqv ziangh hoc. Liuz jiex daaih gorngv taux ih hnoi domh nauz gorngv nyei waac naaiv, hnangv Janx-Taiv waac gorngv nor, เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณการรับชม nor orqc. Naaic baengx mienh waac yie mv hiuv mienh muoz. Gorngv taux hnangv gorngv wuov, gorngv daaih bun mbuo ganh dorh mingh corngh, mbuo ganh dorh mingh hnamv oc. Liuz aeqv, jiez gorn domh nauz gorngv taux domh nauz yaac duqv buatc Tin-Hungh wuov dorn ninh mingh duqv buatc hnangv haaix nor. Ih hnoi domh nauz daaih gorngv deix naaic liuz daaih nqa'haav domh nauz gorngv deix bun taux ndo wuov mienh muoz hnoi zoux siang-miuc ndiev Taiv deic wuov buatc zoux duqv yaauc nyei. Yie naaiv mingh muangx domh nauz gorngv oc. Jiex daaih ih hnoi mbuo mienh nyei se naaiv saeng-luoqc orqc, 5 hlaax saeng-luoqc ih ndorm maaih ziangh hoc nyei. Liuz yie se gorngv deix naaiv lungh ndiev nyei jauv, se yietv naaiv gorngv deix lungh ndiev nyei jauv, yie mbuo mingh koi wuic nyei jauv orqc, se daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haaix dauh eix duqv zuqc muangx aqv, se daaih ei jienv naaiv. Maaih deix mv muangx yaac se daaih patv jiex mingh yaac mv benx nyungc oc. Daaih mbuo gong-daqv se gorngv jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv yiem naaiv lungh ndiev maanc maanc baeqc fingx. Naaiv lungh ndiev maanc gorngv wuov lungh ndiev ziouc dingh, ninh mv fih hnangv. Mbuo buatc fih hnangv, benx yiem nyei mienh maiv buatc, mv buatc mv fih hnangv orqc, hnangv nor. Liuz ninh daaih peux jienv mingh, ninh tiuv jienv goiv jienv mingh hnangv nor, ninh mv gaengh domh yienc hnangv, mv baac mv gaengh taux yie mbuo gorngv nyei jauv yienc nyei jauv. Naaiv gorngv taux yienc nyei jauv naaic 2028 hnyangx, yienc nyei jauv hnangv nor, taux 30 mingh 2030 hnyangx. Wuov liuz, Janx-Meigaa gorngv 2030 wuov liuz, buon daaih duqv njien-youh. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz nyei hnoi yie mbuo koi norm wuic se yie mbuo dongh naaiv mbuo mienh nyei 5 hlaax, saeng-feix norm hnoi. Liuz yie mbuo mingh koi yiem ga'ndiev, mbuo koiv-hungh mbuo nyei dinc, ndorm wuov koiv-hungh mbuo caux jienv. Liuz koi norm dinc daaih, koi norm wuic daaih, buangh mbuo naaiv มนุษย์, mbuo naaiv baamh gen. Liuz mbuo se Tin-Hungh caux jienv yie se daaih zuqc mingh taux mbuo nyei dinc mingh koi daaih, ninh mbuo gorngv taux naaiv lungh zaangc lungh ndiev ndau-beih. Naaiv lungh zaangc aeqv, ninh mbuo ndau, ndau naaiv mv baac mv haih noic duqv aqv, mv noic duqv njien-youh aqv. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo ndau-touv mienh gorngv touv-fouv hungh mbuo yietc zungv, nzunc hnoi mv haih fungx zoux, caux jienv gorngv lungh. Ninh mbuo sai daaih, sai daaih bun naaiv Tin-Hungh goux njiec naaiv guaic lungh, yiem guaic lungh goux njiec mbuo naaiv baamh gen naaiv ndau-touv nyei jauv. Se gorngv daaih bun mbuo hnangv naaiv liuz, ninh mbuo sai bung ndau, sai maengx aqv, sai maengx bun Tin-Hungh goux jienv aqv. Liuz nor dongh wuov sai sou mv bung nyei jauv liuz nor, Tin-Hungh duqv goux jienv liuz nor, yie hnamv daaih m'deix jauv aqv, gorngv haih waaic mv baac ninh ganh nyungc waaic. Liuz gorngv duqv mv gaengh sai sou bun wuov bung nyei koiv, m'bung nyei ndau-touv nor, haih waaic duqv nzengc nyei. Aeqv, geh zorng aqv, benx sai-ziou. Yie se gorngv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv baac meih mbuo haiz liuz, mv baac Tin-Hungh nyei fun-faqv nziouv nziouv ninh heuc mbuo buov hung, bun ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Mienh gorngv buov hung gengx zienh gengx singx, ninh gengh maaih lingh maaih singx. Mienv, mienv naaiv ninh buatc mienv hnangv, mbuo yaangh aqv buatc yaangh. Mienh gorngv mienh buatc mienh hnangv nor, yaangh gen naaiv mbuo buatc yaangh gen hnangv. Mienv naaiv ninh mbuo buatc mienv hnangv nor. Beiv yie mbuo, yie mbuo naaiv mv baac daaih buatc mienv hnangv nor orqc. Yie se gorngv bun mbuo, mienh yie buatc, mienv yie buatc, mbuo sienx mv sienx, mv sienx mv haih, yie mv haih บังคับ mbuo. Yie se daam nyei m'zing buatc daam yie mbuo mingh ผสม, daam yie mbuo mingh koi wuic nyei jauv. Yie se daaih zunh daaih bun jienv naaiv lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx, muoz dauh muangx ei jienv hnangv nor. Yie daaih nziouv nziouv hnoi oc, yie daaih zunh daaih waac dauh. Maaih mienh mv oix muangx wuov deix, mbuo yaac daaih maaih daaih gorngv cunv gorngv duqv mv benx nyungc. Yaac maaih norm hnoi lungh ndiev mbuo ganh duqv daaih duqv siouc. Mienh gorngv mbuo gorngv liuz naaic waac naaic mbuo ziou mv jiex aqv. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi yie mbuo nyei gorngv daaih hung nyei jauv bun mbuo buov, buov daaih yiem naaiv lungh ndiev maanc maanh njoux mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv zeiz njoux yie, njoux mbuo. Liuz zunh daaih bun mbuo, liuz mbuo haaix dauh eix duqv zuqc buov, ei jienv Tin-Hungh buov daaih njoux mbuo horpc gorqv-jaa mienh kuv hnangv nor. Hnangv gorngv ninh daaih gorngv jienv mbuox mbuo, gorngv mbuo mv zeiz buov hung, oix buov sou buov sie, oix houv nyunc houv, ninh daaih gorngv mi'aqv, gorngv nzoih mbuox mbuo mi'aqv. Yietc hnoi mbuo buov ziex dorngh sou gunv buov hnangv nor, ninh daaih gorngv nziouv nziouv ninh daaih mbuox mbuo zaangc mienv mienh hnangv nor. Yie se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv feix koiv lorqc hungh mbuo liuz koi norm wuic daaih liuz gorngv hnangv mv bei yiem mbuo bung buoz-ziqc koiv, ninh yaac gorngv hnangv bung sai sou, ninh yaac mv haih waaic mv nzengc aqv. Mv bung ziqc koiv ninh haih waaic duqv nzengc nyei hnangv nor. Geh zorng daaih benx sai-ziou hnangv nor oc. Gorngv hnangv sai mv bung koiv liuz, wuov bung koiv ninh daaih sai, wuov geh zorng haih benx sai-ziou. Yie gorngv naaic mbuo ganh bieqc hnyouv aqv. Liuz mbuo naaiv lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx, liuz mv baac nziouv nziouv ninh daaih mbuox mbuo gorngv wuov buov jienv hung, nziouv nziouv nyietv hnoi ninh daaih heuc koi nzoih benx Tin-Hungh miuc goux nzoih mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi bun ninh fun-faqv naamh nyouz mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, gorngv benx ninh nyei hungh in, benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei mienh maanh baeqc fingx, benx ninh nyei miuc wuov deix, yie hnamv daaih deix jauv ninh corc horc, ninh oix zuqc siex duqv cuotv. Gorngv zanc ninh siex mv cuotv, ninh yaac mv heuc mbuo liepc miuc, mv heuc gorngv wuov liepc daaih benx Tin-Hungh lingh singx lingh buv buv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor nziouv nziouv ninh daaih liepc daaih buv jienv mbuo oc. Hnangv nor, naaiv norm-norm mbuo nyei miuc naaiv yie mbuo norm-norm oix zuqc taux nzengc, koi wuic yie mbuo yaac oix zuqc taux. Mbuo ganh mv buatc hnangv oc. Yie naaiv daaih zanc-zanc mingh jienv nyei miuc, mbuo nyei miuc hnangv nor, da'faanh Tin-Hungh nyei miuc hnangv. Hnangv nor daaih weic zuqc koi nziouv nziouv koi daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor yie daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo oc. Liuz ninh daaih haih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. A'zanc maaih mienh korv daaih camv nyei lorqc, maaih deix yaac mv gaengh buov hung, maaih baengc daaih oix heuc yie mbuo gorngv deix deix jauv. Tin-Hungh gorngv naaic ninh zunh daaih waac dauh heuc tengx daaih zunh daaih bun ninh nyei mienh maanh baeqc fingx. Zunh daaih lauh aqv. Liuz se daaih yie se gorngv deix jienv naaiv mbuo ganh bieqc hnyouv nyei naaiv lungh ndiev oc. Ninh mv fai hnangv hnangv loz-hnoi, a'zanc naaiv mbuo Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih, meih mbuo ganh mv buatc hnangv. Yie duqv buatc nongx nyei, yie daaih zunh daaih bun mbuo. Waac naaiv mbuo gorngv naaic mbuo zuqc gorngv zien nyei oc, mv zeiz guaih daaih gorngv nduov mbuo. Nduov mbuo nyei hnangv naaiv hnangv wuov gorngv daaih hnangv nor naaic, yie mbuo zien sic mbuo yaac mv nyunc duqv deix nyungc waac oc bun mbuo hnangv naaiv. Mbuo ganh gorngv waac cunv nyei daaih nor mbuo ganh siouc. Maaih norm hnoi mbuo duqv siouc lorqc. Yie mbuo gorngv jiex bun mbuo, buang jiex bun mbuo, maaih norm hnoi duqv buatc aqv. Deix jauv naaic hnangv naaiv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo waac dauh. Tin-Hungh nyei fun-faqv nor hnangv haaix ninh yaac daaih zuqc goux jienv nyei, nongx ciouv ninh yaac daaih zuqc goux jienv mbuo. Mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Deix jauv naaiv faix hnyouv mbuo gorngv wuom za'gengh yiemx mbuo yaac mv benx hnyouv, maaih Tin-Hungh goux jienv. Nziouv nziouv ninh hungh in ninh oix zuqc siex cuotv. Maaih Tin-Hungh, maaih ninh fingx-soqv, maaih ninh kuv fing, zien fing, zien soqv, loz-hnoi njapv wuov lungh jangv. Yie mbuo yaac za'gengh ken duqv cuotv, yaac fungx duqv cuotv daaih caux jienv mbuo naaiv baamh gen njoux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv deix naaiv yie mbuo se gorngv daaih bun mbuo oc. Mv deix jauv naaiv gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mbuo ganh zoux daaih zaqv daaih nongc. Lungh ndiev naaiv hnangv haaix ninh daaih yienc nyei jauv, ninh daaih taux fatv nyei daaih yienc jienv mingh aqv lorqc. Naaiv daaih gorngv taux wuom nqaai nyei jauv oc bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz mbuo gorngv ndiev wuom mv haih nqaai, mbuo i deic-bung duih mbiungc camv gau, wuov yiemx mbuo maiv wuom mv haih nqaai, mbuo mv zuqc nzauh oc. Naaiv lungh ndiev zoux, lungh zaangc zoux, mienh gorngv zienh singx lungh hlo ndau hlo. Ninh mbuo oix zoux, oix zoux haaix ninh mbuo zoux duqv benx hnangv nor. Mbuo mv buatc zienh mv buatc singx liuz mbuo la'guaih gorngv jienv mingh. M'deix naaic, m'daaih mv hiuv duqv nyungc nyei jauv daaih gorngv, gorngv mbuo hiuv nyei jauv naaic mbuo mv fungc gorngv deix jauv naaiv oc. Yie mbuo zunh waac mv baac yie mbuo zunh daaih zien nyei, yie mbuo buatc nongx nyei daaih zunh daaih bun meih mbuo hnangv naaic. Mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo cingx daaih zuqc ei jienv Tin-Hungh. Ninh daaih haih goux duqv njiec mbuo, haih gorngv wuov, haih liouh duqv cuotv mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo norm มนุษย์. Liuz yie se daaih gorngv deix jienv naaiv loz-hnoi ninh gorngv buov juqv diuh hung. Juqv diuh hung naaic se maaih juqv fingx mienh, gorngv waac mv gaengh junh. Zanc norm ziangh hoc, Nzuonx taux naaic aqv, nzuonx taux naaic norm ziangh hoc aqv liuz, ninh hungh en, haaix zanc Tin-Hungh en naaic buov juqv diuh hungh oc. Yie mbuox mbuo, ninh oix goiv nzuonx naaic bun juqv fingx mienh hnangv. Haaix zanc naaiv zuqc buov naaic juqv diuh hungh. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanc baeqc fingx. Haaix zanc naaiv maaih deix yaac mv zeiz gorngv mbuo mienh waac aqv, maaih deix gorngv cuotv daaih hnangv gorngv ndor, hnangv ndor ninh mbuo gorngv nor, gorngv daaih hnangv maiv zien wuov. Haaix zanc naaiv se mbuo nyei mienh waac gauh zien oc. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanc baeqc fingx dauh dauh hoiz liuz, haaix zanc maaih deix se zuotc mv gaengh nangc duqv nzengc, zuotc mv nangc duqv gorngv mv nzengc waac, gorngv mv junv waac, gorngv maiv njang nyei waac. Liuz yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanc baeqc fingx mbuo ganh dorh mingh zaqv daaih nongc oc. Waac dauh yie se gorngv deix jienv naaiv, gorngv yietc lungh ndiev nyei jauv oc. Aengx gorngv taux liuz, aengx gorngv taux buatc naaiv aengx mbuo Tin-Hungh nyei, ih hnoi mbuo koi norm miuc, mbuo koi wuov laengz zingh camv oc. Tin-Hungh gorngv meih mbuo mv buatc hnangv, mv baac yie yaac duqv taux mbuo norm Maiv Lauh norm miuc naaic, mbuo zanc koi norm siang-miuc a'hnoi ndorm naaiv nyei, mbuo mienh saeng-hmz. Yie mv baac duqv taux nyei, duqv taux mbuo norm siang-miuc nyei. Liuz se gorngv duqv taux bun jienv mbuo, mbuo ganh mv buatc yie hnangv. Ninh fun-faqv naamh nyouz yaac za'gengh horpc hnyouv daaih, yaac za'gengh mbuo yaac duqv gong-daqv nongx. Mbuo maaih biei norm miuc nyei yietc zungv mbuo yaac daaih njoih nzoih, yie mbuo yaac duqv buatc nzoih mbuo. Yaac za'gengh mbuo gong-daqv nongx, laengz zingh mbuo fun-faqv naamh nyouz. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, ninh yaac buang gitv mbuo dauh dauh, mbuo fun-faqv naamh nyouz norm hnoi mbuo saeng-hmz mbuo dauh dauh daaih zipv ninh tin-fing, zipv kuv fing mbuo tin-fing deic sokv, cietv zieqv mbuo lingh fin mbuo dauh dauh bun nzoih doz mbuo. Hnangv nor liuz yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi aengx gorngv taux ziqc jaauv nyei jauv, mbuo mv gaengh dorh daaih nongc oc, Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo a'hnoi mbuo maaih deix gorngv buatc cuotv Facebook lo haaix dorh daaih nongc naaiv, maiv zeiz. Se gorngv deix jienv naaiv, se gorngv deix jangx dauh fin-nziex gorngv deix nyaqc liuz se gorngv diqv dien. Naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei sic jaauv, se mienh muoz ninh mbuo zoux birthday guaih bun doic nyei sic jaauv, ของขวัญ hnangv. Dorh daaih yuoqv daaih a'hnoi naaic ninh mbuo dorh daaih nongc hnangv oc. Mv zeiz Tin-Hungh nyei. Gorngv cuotv deix nongc aqv, yie aengx orv norm video cuotv daaih haiz bun mbuo oix zuqc ih hnoi mbuo zuqc dorh daaih nongc aqv nor. Mv nzunc hnoi mbuo dorh daaih zorqv cuotv daaih nongc aqv. Wuov nzunc hnoi ninh dorh daaih goux mbuo hnangv nor. Naaiv maiv gaengh benx nongc nyei jauv. Mbuo dorh daaih siou jienv lungh ndiev naaiv, ninh nziouv nziouv naaic ninh maaih nyungc naaic ninh zunh daaih bun jienv mbuo liuz mbuo diem ziangx ndaangc. Mv zuov gorngv maaih gorngv domh wuom aqv, taux meih daaih jiex wuom torngx meih aqv hnangv nor. Naaiv nyungc jauv naaiv ninh daaih nziouv nziouv junh daaih bun mbuo, oix zuqc goux jienv mbuo, protect nzoih mbuo ndaangc. Liuz ninh daaih maiv yienc mv zuqc mbuo mienh maanc baeqc fingx, jorm yaac mv zuqc ninh nyei fun-faqv hnangv nor. Yie se gorngv deix bun mbuo ganh dorh mingh zaqv daaih nongc oc. Waac dauh hnangv naaiv, yie se gorngv deix jienv naaiv mbuox mbuo mienh maanc baeqc fingx. Haiz liuz mbuo lungh ndiev hnangv haaix yienc liuz ziouc dingh lungh ndiev. Maaih deix gorngv mbuox yie, hnangv ninh mbuo ganh yiem norm deic-bung yienc lungh ndiev hnangv nor, hnangv naaic duqv daaih juangc duqv deic-bung yiem. Miuc aqv, dongh mbuo yietc zungv yietc biauv mienh daaih duqv norm miuc, daaih duqv norm hungh louh, duqv dauh hungh, duqv dauh diex, duqv dauh maac, duqv dauh gorngv mbuo nyei taaih ong, taaih sen, taaih ngaeqv nyei jauv, ninh sen daaih duqv wuov. Ninh nyei fun-faqv bun nzaanx hnangv. Hnangv nor ninh oix zuqc heuc gapv hnyouv. Yiem haaix norm deic-bung yaac oix zuqc domh nzoih gapv nzoih. Liuz maaih norm ziangh hoc ninh gapv zunv aqv, mienh gorngv ndaaih ninh wuov wuom mv haih faang buangh, geh zorng haih faang buangh. Mv nzunc hnoi naaiv mbuo mienh naaiv faang buangh, fin-jaa naaiv ninh dorh daaih faang buangh. Ninh oix zuqc gapv zunv hnangv nor, nziouv nziouv hnangv nor ninh mbuox ziangx mbuo. Dongh mbuo mv zeiz ninh hungh en oix buangh yaac mv haih buangh hnangv nor. Mv deix jauv naaiv hnangv gorngv mbuo yaangh gen orqc, mbuo duqv ndau mbuo gorngv jaa-fin, mbuo gorngv nzuonx seix, mbuo bun leih wuov hnangv nor lorqc. Duqv zanc mbuo kungx mv zeiz ninh fun-faqv hnangv haaix yaac daaih bun duqv nyei. Liuz gorngv ninh fun-faqv hnangv haaix mbuo yaac bun maiv duqv, bun maiv nqoi hnangv nor. Norm hnoi mbuo daaih duqv juangc jienv yiem. Yie mbuo duqv buatc hnangv naaiv goux nzoih mbuo nyei. Yie mbuo se gorngv deix waac dauh ih ndorm ninh nyei jauv, yie se tengx ninh zunh daaih jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv haiz liuz. Aengx gorngv taux mbuo gorngv nyei hnoi mbuo mienh maanh baeqc fingx maaih deix yaac mv hiuv, dorh wuov Tin-Hungh nyei gorngv hmeiv nor, mbuo nyei lungh zaangc bun daaih bun mbuo biopv mbiormh gux hmeiv. Mbuo dorh nzuonx mienh maaih deix dorh daaih dapv zuqc wuov mbuo nyei gorngv ong-taaix nyei hungh louh yaac mv benx hnyungv oc. Naaic daaih ninh nyei fun-faqv, Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, dongh mbuo dapv mv gaengh zuqc wuov deix dapv Tin-Hungh nyei. Yie nziex mbuox mbuo hnangv naaiv oc. Meih mbuo haiz liuz mbuo dapv jienv wuov deix mbuo yaac mv dungx faix hnyouv. Dapv mv zuqc wuov deix dapv bieqc Tin-Hungh, mbuo daaih zaangc mienv, mbuo daaih buov hung gengx zienh gengx singx. Hnangv yie daaih gorngv mbuo ong-taaix, mbuo haaix dauh gorngv dorngc zuqc buov hung dorngc zuqc mbuo ong-taaix, Mv haih dorngc lorqc. Hnangv nor oc, mbuo buatc yie yaangh gen naaiv yie zunh waac mv baac da'mienv hnangv nor, yie duqv buatc nongx nyei mbuo ong-taaix, mbuo ong-taaix. Liuz yie se gorngv bun mbuo hnangv naaiv, liuz maiv dorngc mbuo ong-taaix. Liuz nzunc hnoi naaiv mbuo nyei domh mienh ong-taaix nyei diex maac liuz ninh cuotv saeng nzuonx yaangh aqv, goux mbuo mienh maanh baeqc fingx aqv, goux ninh fun-faqv aqv. Mbuo gorngv aengx dorngc aqv, dorngc zuqc ndongc mbuo zienh singx hnangv nor. Yie se gorngv bun mbuo, mbuo dapv jienv tien, dapv ziepc mbuo ong-taaix nyei hungh louh yaac mv benx hnyungv, yaac daaih goux mbuo fun-faqv naamh nyouz gapv Tin-Hungh nyei, yaac daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor liuz dongh mbuo dongh gaengh dapv hmeiv wuov deix, mbuo dorh daaih dapv jienv Tin-Hungh nyei yaac mv benx hnyungv oc. Naaiv buang jiex waac bun mbuo dauh dauh cingx gitv, dauh dauh baengh orn, juov ndongc maanc doic saeng-zong nzipc zouv, dauh dauh maaih lingh, dauh dauh maaih singx. Mv gunv mbuo buov hung zaangc Tin-Hungh, mv zaangc Tin-Hungh, mv baac dongh mbuo zaangc saeng-zong nzipc zouv nyei, domh nzoih buv youc mbuo fun-faqv naamh nyouz baengh orn oc. Yie naaiv mingh domh nzoih cingx gitv, domh nzoih nongx. O, fingx gorx nyei yie tov naaic joux wuov Việt Nam deic-bung mienh muoz ninh gorngv waac daaih, ninh gorngv ninh nyei sieqv cuotv gaengh mingh liuz, dauh gu'nguaaz naaic daaih tim ninh mbuo mienv liuz mingh yietc hnyangx hnangv, da'nqaang nzuonx daaih liuz daaih caux ninh yiem biauv, ninh buov hung naaic. Ninh buov bun nzoih nzengc, zoux hongh zoux suiz bun ndoh nzoih nzengc liuz, naaic hnangv gorngv ninh maaih baengc maaih hnyouv nor mbuo mv bung naaiv haih tengx buov hung bun nyei fai aqv, fai zuqc ninh mbuo ganh buov naaic, ninh naaic yie. Buov jienv hung nyei, buov jienv hung nyei. Duqv nzengc lorqc, mbuo buov yaac duqv, mbuo buov yaac duqv. Daaih haaix ninh fun-faqv naamh nyouz mbuo gorngv mv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo maaih zei maaih naanc nyei, mbuo buov jienv hung Tin-Hungh in, ninh mbuo daaih duqv biauv mienh. Liuz Tin-Hungh daaih ninh fun-faqv naaic, ninh yietv gorngv hnangv yie mbuo daaih zuqc mingh goux aqv. Ninh yietv gorngv njiemc mbuo gorngv gorngv taux, ov, yie mbuo maaih baengc zuqc hnangv nor, naaiv yie mbuo daaih gimh daaih haiz meih mbuo waac cuotv daaih zunh daaih, zunh lungh ndiev hnangv, yie mbuo daaih ei jienv mbuo daaih, mv baac zanc hnangv muangx mingh muangx daaih lungh ndiev goiv yienc aqv, zuqc hnangv nor, yie mbuo daaih zuqc aengx ei jienv Tin-Hungh mbuo, mbuo dapv mv duqv sinx jai. Mienh gorngv Janx-Taiv waac gorngv mbuo dapv bungx maiv gaengh duqv hnyouv. Mv zuqc hnoi mbuo bungx dingc hnyouv liuz nor, mbuo daaih saeng-zong nzipc zouv nyei, ei Tin-Hungh nyei naaic, yie mbuo daaih zuqc goux nyei, zuqc mingh mangc aqv, zuqc tengx ninh mbuo zoux deix jauv naaic. Hnangv gorngv ndau wuov sieqv cuotv gaengh mingh liuz, ndau wuov maa ganh buov hnangv liuz, sieqv naaic daaih cuotv gaengh mingh caeqv mienv yaac liuz duqv guaax fun daaih liuz, daaih ganh deix mienv nor, hnangv nor, duqv deix nziaamv-fei baac mv haih aqv orqc. Oix zuqc maiv benx hnyouv. Wuov nzunc hnoi mbuo aengx gorngv taux naaic, mbuo gorngv taux naaic, mbuo nyei sieqv orqc, nungc nqox cuotv gaengh mingh bieqc mienh nyei jaa-fin mi'aqv, bieqc mienh nyei mienv mi'aqv, mienv mienh nyei mbuo caeqv cuotv ninh mienh kuv mi'aqv. Mv benx hnyouv, mbuo gorngv ninh nzuonx daaih caux mbuo domh mienh diex maac liuz lorz mbuo naaic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hnamv maah mbuo nyei fu'jueiv, Tin-Hungh gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo aengx gorngv maiv nungc ninh aqv, yiem mbuo nyei hnyouv jungh mbuo hnyouv ndongc haaix jieqv. Maiv benx hnyouv. Ninh gorngv hnangv nor, liuz mbuo caeqv cuotv mingh liuz, mbuo baac mbuo mienh kuv ninh aengx nzuonx daaih gan jienv domh mienh, mv benx hnyouv. Mbuo yietc zaqc tim jienv Tin-Hungh, yietc zungv mbuo mv maaih zeiv-fun zeiv-faqv, mv bun mbuo benx haaix nyungc deix jauv naaiv, mv bun kuei mbuo diex, mv bun kuei mbuo ngoic jaa. Mbuo ngoic jaa tim jienv Tin-Hungh, mbuo ong-taaix tim nzoih Tin-Hungh hnangv yie gorngv nor, mbuo yaangh yaac tim, yiem yaac tim. Haaix nzunc hnoi mienv yaac benx doz, mbuo yaangh yaac benx doz, mienv benx fin, mbuo yaac benx fin hnangv nor naaic hnangv naaic. Mbuo mv benx hnyouv, maiv dorngc zienh maiv dorngc singx. Loz-hnoi mbuo mv maaih ong-taaix, maaih mbuo taaih sen taaih ngaeqv nzuonx yaangh daaih nor, mbuo haih gorngv hnangv mbuo mienh kuv mbuo caeqv cuotv mi'aqv, bun mienh dorh mingh zaangc jienv mienh mienv aqv, ninh mbuo aengx nzuonx daaih haih taaih zuqc ngoic jaa, haih gorngv wuov haih baaic zuqc ngoic jaa nor. M'deix jauv naaic loz-hnoi ninh mbuo daaih ei gouv daaih naaic haih maaih nyei lorqc. Mv zuqc hnoi mbuo maaih mbuo mienh hungh, mienh hungh naaic ninh gauh gunv njiec mbuo nyei ong-taaix liuz, ninh mv bun deix fun-faqv naamh nyouz gorngv deix waac. Wuov nzunc hnoi tim jienv ninh liuz, wuov nzunc hnoi ninh daaih goux njiec mbuo ong-taaix, goux njiec mv maaih gorngv kuei bungx kuei zouv haaix ndau lorqc. Deix jauv naaic hnangv nor oc. Gorngv mbuo mv zeiz zaangc zuqc Tin-Hungh nor, za'gengh haih maaih nyei deix jauv naaic. Mv baac zanc naaiv gorngv mbuo butv jienv Tin-Hungh in naaic mv benx hnyouv lorqc naaic. Yie mbuo dorh ninh mbuo nzuonx daaih tim jienv Tin-Hungh liuz, mbuo daaih duqv biauv mienh daaih duqv deix hungh in mv benx hnyouv, mv daaih mv caaiv mv zuqc. Mv hnangv zinh ndaangc ninh mbuo gorngv wuov sieqv cuotv gaengh, gaengh mbaeqv aiv da'nqaang nzuonx gaengh mbaeqv hlang, mv hnangv nor. Mv maaih, a'zanc mv maaih hnangv naaic. A'zanc maaih Tin-Hungh nyei waac ninh zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz hnangv naaic. Daaih gorngv mv hnangv loz-hnoi gorngv wuov zoux duqv ei duqv naaic muonc daaih liuz nor, mbuo mv maaih saeng-zong nzipc zouv. A'zanc naaiv ninh gorngv mangc jienv mingh mbuo dongh zei heh douh naaic juotc jienv mingh zutc jienv mingh. Hnangv nor naaic ninh zoux daaih hec nyei bun mbuo, ninh nzuonx yaangh goux jienv mbuo ong-taaix, goux jienv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv gunv mbuo cuotv gaengh yaac baac, nzuonx daaih mbuo daaih tim jienv Tin-Hungh. Mbuo daaih wuov nzunc hnoi naaic guaav fun guaav faqv yiem naaiv mingh hnangv tim jienv Tin-Hungh wuov deix liuz, jiex mingh mbuo aengx mv zuqc gorngv aengx cingv. Mbuo yungz duqv guaav fun faqv liuz, oix zuqc aengx cingv guaav torqc kuaa buonv-zouv jaa-fin daaih yuang biangh ceix dorv mbuox faam-ziu yietv cietv, maiv zuqc deix jauv naaic. Tim jienv Tin-Hungh yungz duqv guaav fun, ih ndorm yie yungz duqv hnyouv gu'nguaaz. Ih hnoi yie daaih buov hung mbuox nzoih Tin-Hungh, guaan fing guaan sopv bun fei bun suiz daaih ziux jienv faix nyei, mv baac ninh maaih fing ziux aqv. Hnangv naaic ninh daaih benx fin aqv. Hnangv nor nyuoqc. Deix jauv naaic mbuo heh jienv bun mbuo oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mv dungx faix hnyouv aqv. Ih hnoi se dorng nzengc mbuo naaiv mienh muoz aac. Hnangv jiez gorn gorngv nor orqc, เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม orqc. Baeqc mienh waac naaiv yie mv hiuv duqv, mv baac jiex taav waac naaiv hnangv nor gorngv mienh muoz mbuo cuotv daaih bieqc hnyouv nyei orqc. Ih hnoi se gorngv deix hnangv nor oc mienh muoz aac. Laengz zingh camv bieqc daaih mangc oc. Baengh orn. Fun-faqv nangc yaac mv gunv yiem yaac nor da'bung bun mbuo dauh dauh baengh orn Tin-Hungh nyei fun-faqv nziaamv-fei nziaamv-finx bun goux nzunc mbuo oc dauh dauh nor. O mienh muoz, jangx gorngv gu'nguaaic nzengc, mv gaengh nzengc, mv nzunc jiex daaih aengx domh nauz gorngv taux deix baengc zingh nyei jauv oc. Mienh muoz, naaiv mingh muangx domh nauz gorngv duqv oc. Jiex daaih se gorngv diqv dien naaiv lungh ndiev orqc, baengc zingh jauv bun mbuo naaiv baamh gen yietc zungv mbuo 12 fingx, mienh maanh baeqc fingx, mv gunv yiem norm deic-bung. Mv deix baengc nyei jauv aeqv, benx daaih naaiv se ninh mbuo lungh zaangc bun njiec daaih gorngv sorn mbuo naaiv baamh gen nyei jauv naaiv. Naaiv zuqc liuz, mbuo naaiv da'hnangv jiex gorngv nor, mbuo buatc wuov geh zorng naaic ninh benx sai ziou nor, ninh gorngv ninh waac ninh gorngv hnangv nor. Liuz naaiv zeix nyungc naaiv mbuo nyei baengc zingh jauv, naaiv norm baengc naaiv mbuo zuqc liuz mbuo naaiv mbuo ganh nyei sin nqaai, nziaamv nqaai hnangv nor. Naaiv gaeng ngaatc liuz, dongh norm gaeng naaiv lungh zaangc gaeng ngaatc liuz naaiv, mbuo naaiv ziex dauh mienh naaiv za'naaic nziaamv nqaai nzengc aqv. Mv gunv mbuo yiem haaix ndau, ih hnoi mbuo daaih henv gau lorqc, haih henv deix deiv. Naaiv nyungc lungh naaiv lungh ndiev naaiv ninh gorngv jienv ninh goiv yienc. Hnangv naaic mbuo daaih zuqc buov nongx hung. Aeqv, Tin-Hungh nyei fun-faqv liuz caux dongh mbuo naaiv baengc zingh jauv a'zanc nyungc baengc naaiv gengh se nyei bun mbuo oc. Yie se gorngv daaih bun mbuo naaiv lungh ndiev, mv zeiz gorngv daaih haeqv mbuo, gorngv daaih bun mbuo naaic gamh nziex naaic, mv zeiz oc. Naaiv yie se duqv buatc baengc nyei jauv zunh daaih bun mbuo hnangv naaic. Liuz mbuo se haaix dauh oix buov yaac buov, mv benx nyungc naaiv mbuo lungh zaangc zoux daaih nyei baengc bun mbuo naaiv baamh gen hnangv nor. Naaiv yie gorngv naaic zingh jai gorngv wuov duqv wuov, tov-fouv hungh mbuo mv noic duqv aqv. Mv noic duqv naaiv ndau yiem aqv. Liuz naaiv mbuo zuqc sai bun guaax lungh zaangc goux, goux njiec mbuo naaiv baamh gen. Liuz nzunc hnoi mbuo daaih a'zanc mbuo maaih Tin-Hungh yiem guaax lungh zaangc liuz mbuo daaih goux njiec mbuo naaiv baamh gen hnangv norm daaih noic duqv njoux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor yie daaih nziouv nziouv heuc mbuo buov hung, Tin-Hungh nzuonx yaangh goux ninh fun-faqv naamh nyouz. Liuz nzunc hnoi mbuo daaih saeng-zong nzipc zouv goux jienv, buatc mbuo saeng-zong mv jiex naaiv mbuo gorngv a'zanc yiem naaiv mingh hec jiex bun mbuo buov hung, m'sieqv m'jangc yaac haih gorngv, m'sieqv m'jangc yaac haih sipv, da'faanh mbuo haih gorngv mbuo mienh waac. Tin-Hungh naaiv ninh daaih mienh, loz-hnoi ninh daaih mienh, ninh daaih nzuonx yiem guaax lungh zaangc, ninh daaih muangx jienv zipv jienv mbuo waac hnangv nor oc. Ga'ndiev mbuo gorngv waac ninh guaax ninh daaih zipv jienv mbuo nyei waac hnangv nor. Mv gunv mbuo yiem haaix nor buov hung heuc taux ninh, ninh daaih zuqc bun mienh njiec mingh goux mbuo hnangv nor. Hnamv deix baengc nyei jauv oc, gorngv yietv zuqc mv deix baengc zingh nqaai nyei jauv naaic, mbuo ndongc haaix zuqc bun bung hiuv hnangv nor. Liuz nor yie mbuo daaih zuqc haih goux duqv mbuo hnangv nor. Mv deix baengc zingh jauv mv gunv mbuo yiem norm deic-bung oc, zuqc korv taux biei haic hnangv nor. Liuz yie mbuo daaih haih njoux duqv mbuo oc. Hnamv mbuo sienx sienx mv sienx yaac mv heuc mbuo lorqc. Yie se gorngv taux bun mbuo nyei mbungh zingh jauv nziouv mbuo ziangx mbuo ndaangc. Mv deix baengc zingh jauv naaiv gengh seix nyei bun mbuo hnangv nor. Hnamv mbuo haiz liuz aqv, dauh dauh haiz liuz aqv, zuqc korv daaih. Zuqc haiz duqv yie bun dauh fin-njiec naaiv, ninh mbuo fin-muoc mbuo, ninh mbuo duqv zipv jienv. Liuz nor ninh mbuo ganh buov yaac duqv. Yie daaih buang ziex waac bun jienv ninh mbuo, mbuo daaih njoux mienh maanh baeqc fingx, ninh mbuo korv daaih bun ninh mbuo. Ninh mbuo yaac daaih njoux duqv mbuo fih hnangv. Hnangv nor korv daaih caux yiem bung, mbuo buatc nyungc ni hnangv nor mv benx yiem. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo korv daaih lorz taux ninh mbuo, ninh mbuo zuqc bun taux yiem bung duqv zipv mbuo nyei waac. Hnangv haaix yaac daaih zuqc zipv, zipv liuz yie mbuo daaih tengx duqv mbuo hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv baengc zingh jauv, mv gunv mbuo yiem norm deic-bung haiz liuz mbuo daaih zuqc hnangv haaix yaac zuqc buov longx hung, gengh zienh kaux longx zienh singx, daaih yiem duqv nyungc lungh ndiev. Mbuo mingh taux Janx nyei ndau, Janx nyei dorngx baengc zingh camv, zanc gengh camv jienv daaih liuz nor, yie da'mv hnoi gorngv bun mbuo wuov, liuz mbuo zuqc buang longx nzuih oc. Mingh haaix nyanc lorz hopv lorz nyanc mbuo yaac zuqc buang. Mienh mv buang, mbuo ganh sepv mbuo ganh nyei duo, sepv mbuo ganh hmuangx doic, sepv mbuo ganh nyei jauv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv baengc zingh jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor mbuo daaih mv jiex doic. Hnangv nyungc baengc naaiv wuov zanc ninh daaih zunh ziangx mbuox mbuo, mv gunv naaiv gengh gauh seix jiex COVID yie gorngv wuov, mbuo buatc hnangv mbuo zungv benx mbuo caux jienv naaiv wuov nyungc wuov. Hnangv yie se gorngv deix jienv naaiv, mv baac wuov fun-faqv, ninh Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz naaic, mbuo maiv zuqc gamh nziex deix jauv liuz naaic mbuo buov jienv hung, buatc mv baac mbuo yaac buatc duqv mbuo daaih ninh fun-faqv liuz nzunc hnoi ninh bun taux gorngv hnangv zuqc haaix dauh ni ninh fun-faqv naamh nyouz liuz nor, mbuo daaih zuqc gaatv buov hung liuz naaic, ninh mbuo zuqc mingh dimv mangc gaax naaic zoux nyungc gengh zuqc ninh baengc naaiv ninh oix zuqc bun longx yaac hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv baengc zingh jauv. Nyungc fingx-gorx ih zanc naaic hnangv ninh mbuo, wuov Taiv deic zanc maaih biei norm miuc, Laauh deic maaih norm naaic hnangv gorngv ninh mbuo tov mbuo mv haiz, mbuo naaiv mv doix njang mv doix hmuangx naaic, daaih deix biei norm miuc, haaix norm miuc yietc duqv nyei orqc. Haaix norm miuc yietc duqv nzengc, fai ninh Tin-Hungh hnangv naaic daaih gorngv ninh nyei miuc. Daaih mienh gorngv biaa norm, zanc maaih biaa norm miuc orqc, zanc maiv paaiv ninh mbuo. Mv baac mbuo gong-daqv nongx haic nor, mbuo yietc zungv caux jienv ninh nyei fun-faqv daaih taux daaih caux jienv ninh mbuo koi norm miuc naaiv gengh gong-daqv nongx haic lorqc. Tin-Hungh buang joux waac bun mbuo dauh dauh duqv ninh nyei zeqc buonc duqv gong-daqv. Mienh gorngv mbuo mv buatc hnangv lorqc, gengh gong-daqv nongx haic nyei lorqc bun mbuo oc, dauh bun mbuo baengh orn oc. Jiex daaih gorngv dien laengz zingh taux mienh muoz orqc, yiem ziex norm deic-bung nyei, Taiv deic, Laauh deic, Việt Nam deic-bung, ndo wuov Tin-Hungh zorc longx ziex dauh ninh mbuo aqv waac daaih bun jienv yie mbuo, gorngv wuov ninh mbuo laengz zingh camv haic, gengh zorc duqv camv haic nyei. Liuz ih hnoi daaih mbuox dorh daaih bungx bun domh nauz muangx, domh nauz muangx liuz domh nauz gorngv Tin-Hungh mbuo yaac duqv haiz nyei. Liuz Tin-Hungh mbuo yaac oix duqv m'deix waac fungx cuotv bun naaiv lungh ndiev mienh duqv hiuv nor. Hitv deix mangc gaax heuc nyei sieqv dorn Diqv Dorx oc, Diqv Dorx doh janx jiex mbuo bungx deix waac bun domh nauz muangx naaiv. Muangx liuz mangc gaax ih zanc aqv waac daaih bun deix mienh muoz eix duqv nor se daaih yie mbuo tov fungx faaux bun mienh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Gengh mbuo nyei mienh gorngv mbuo nyei mienh hungh gengh nzuonx yaangh, haaix dauh lungh ndiev dauh dauh hiuv oc. Hnangv naaiv yie se gorngv deix bun mbuo dauh dauh bun dauh dauh oc. Naaiv gorngv taux haaix zeiz gorngv hnangv maaih gorngv maaih baengc zingh jauv ni, naaic mbuo mingh ih zanc Tin-Hungh nyei miuc oc. Mv deix biei biaa norm miuc naaiv mbuo mingh haaix norm yaac duqv nzengc. Haaix dauh buov hung korv mv taux yie mbuo naaiv nyeic guoqv, mv baac mbuo gunv korv ih zanc mbuo Janx-Taiv maaih biei norm yiem Janx-Taiv, maaih yietc norm yiem Janx-Laauv deic-bung naaic mbuo gunv korv mingh taux. Ninh mbuo maaih dauh haiz, maaih dauh zipv, maaih dauh miuc-ziouv zipv, maaih dauh tengx mbuo buov hung njoux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh baengh orn oc, longx oc, bun mbuo mv gunv mbuo yaac norm deic-bung lungh ndiev dauh dauh bun mbuo zipv nzoih Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, dongh nzoih gengh zienh gengh singx maaih lingh maaih singx bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Korv nzengc njiec naaiv mienh muoz aac, jangx jienv oc. Hnangv domh nauz gorngv nor, korv yie mbuo mv bung mv haiz, korv Taiv deic deix biei norm miuc yaac duqv, liuz korv Laauh deic nor duqv nyei oc. Daaih dongh wuov deix miuc mingh haaix ndau yaac fih hnangv nyei, buov hung daaih fih hnangv nyei oc mienh muoz aac. Gorngv hnangv mbuo buatc haaix nyungc ni, mbuo mbeix gorngv buatc guaix fai buatc haaix nyungc lungh ndiev, mangc mangc naaiv zanc lungh ndiev aiv oc, mbuo buatc hnangv haaix, mbuo ndongc haaix zuqc korv daaih yie, yie oix zuqc zipv. Mbuo yie zuqc daaih qouh daaih bun yie, liuz yie daaih tengx mbuo gitv nzengc oc. Hnangv nor. Gorngv buatc guaix oc. Gorngv taux guaix nyei jauv. Gorngv buatc guaix nor zuqc korv taux haaix fingx gorx. Gorngv maaih baengc maaih haaix nyungc nor mingh haaix norm miuc yietc duqv nyei. Maaih baengc mingh haaix norm miuc duqv nzengc hnangv nor oc. Bun mbuo baengh orn oc. Mienh muoz aac, jangx gorngv gorngv waac mv nzengc. Yie jiex naaic gaax domh nauz, yie oix zoux norm Facebook daaih heuc ndo wuov Tin-Hungh FC naaic, Tin-Hungh OK fai nor, domh nauz gorngv OK nyei, zoux duqv nyei nor. Mienh muoz mbuo mangc jienv oc. Diex hnoi yie gorngv yie dangc duqv ih zanc norm Facebook daaih heuc Tin-Hungh FC naaic. Mienh muoz mbuo dongh wuov haaix dauh benx Tin-Hungh nyei fun-faqv wuov deix, bieqc naaic gu'nyuoz mingh benx doic oc. Mangc jienv oc. Diex hnoi mangc gaax haaix zanc cuotv bei, mv lauh cuotv daaih cuotv lorqc. Longx nyei lorqc, longx oc, meih zoux duqv daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh yiem haaix norm deic-bung, yiem njiec haaix norm deic-bung, ninh mbuo zienh singx yaac hiuv oc. Hnangv zanc yie gorngv hnangv mbuo zorc mienh ni, yie zorc zuqc mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo nongx liuz naaic mbuo zuqc laengz zingh ninh wuov. Laengz zingh liuz mbuo ganh mv hiuv lorqc, yie mbuo zienh singx naaic hiuv nyei nyuoqc. Mbuo mv laengz zingh yie mbuo liuz naaic yie mbuo duqv zorc liuz mbuo liuz mbuo gorngv mv laengz zingh naaic, naaic hnangv gorngv mbuo nyei zuiz nyuoqc. Mbuo daaih gorngv mv tongx nimc, mv gaengh gorngv mv haih laengz zingh mienh nyungc wuov. Nyei jauv naaic funx hnangv naaic oc. Liuz, longx nyei lorqc, deix jauv meih zoux duqv daaih longx oc, longx jiex, zongx jiex ziepc gouv Tin-Hungh buang waac longx jiex, gitv longx hnangv nor. Hnangv fingx gorx gorngv wuov, Tin-Hungh gorngv laengz zingh hnangv Janx-Meigaa waac gorngv ungrateful nor nyungc wuov oc. Janx-Taiv waac naaic gorngv nyei. ลืมบุญคุณ ลืมบุญคุณ ไม่มีบุญคุณ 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 Mienh muoz mangc jienv oc, diex hnoi yie zoux duqv cuotv nor, Tin-Hungh nyei fun-faqv daaih eix duqv nor mbuo yietc zungv bieqc norm mingh. Liuz yie mbuo zoux miuc aamx fangx haaix nyungc yaac fungx bieqc wuov oc. Mangc jienv oc. Yie se gorngv diqv dien oc, jangx se gorngv naaic nzuonx zoi mbuo deix biei norm miuc oc, mbuo yietc zungv mbuo gengh gong-daqv nongx haic oc, mbuo yietc zungv daaih duqv tengx ninh mbuo maaih lauh norm koi norm siang-miuc. Se gorngv deix waac jienv naaiv buang mbuo yietc zungv sou-gorx doic mbuo yaac daaih tengx jienv koi, yaac dauh dauh bun mbuo gong-daqv siouc nyuonh dongh tin taux loh. Mbuo koi miuc mv deix naaiv gengh gong-daqv nongx haic nyei lorqc bun mbuo oc. Mbuo mv buatc hnangv yie mbuo duqv buatc nyei jauv naaic hnangv nor. Naaiv Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz mv gunv mbuo qiex hnoi, mv baac ninh haiz liuz ninh dauh siang-miuc oc, ninh yiem naaic Meiv Lauh naaic, mv baac ninh haiz liuz dieh norm dorngx, haaix maaih haaix norm dorngx, mv gunv mbuo yiem Janx-Yietc-Naamh deic-bung haaix ndau naaic, ninh mbuo daaih zuqc mingh koi nzengc oc. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv ninh mbuo gong-daqv nyei jauv. Mbuo miuc aqv, yiem naaiv mingh se gorngv deix bun mbuo yietc zungv miuc-ziouv dauh dauh bun mbuo baengh orn yiem naaiv mingh juov ndongc maanc doic saeng-zong nzipc zouv, yienc lungh ndiev ziouh dingh ni. ninh nyei fun-faqv naamh nyouz hnangv haaix ninh zuqc goux duqv njiec lorqc. Hnangv nor nziouv nziouv ninh daaih heuc mbuo liepc miuc hnangv nor, benx ninh nyei miuc orqc, ninh daaih goux duqv mbuo oc. Hnangv nor baengh orn oc, bun mbuo dauh dauh cingv gitv gong-daqv nongx haic wuov, bun mbuo dauh dauh sou-gorx doic hnangv nor oc. Gengh dorngx nzengc mbuo naaiv mienh nzunc mienh muoz aac. Mienh muoz aac, video se dorngx nzengc jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc video. Cingx jangc dorn gorngv Tin-Hungh FC se dongh naaiv oc. Zoux ziangx yaac hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo buatc liuz eix duqv zuqc benx doic nyei nor se zorqv benx jienv doic oc. Dingc hnoi mbuo maaih hnyungv cingx daaih haih gorngv waac faang buangh lorz doic oc. Se hnangv nor lomh nzoih zungv baengh orn oc.